pressure a lot because abempilweni yam kuye kugcwale ukuthi kusiyam ngumntu wazimamela thina. So kuyimvuselelo nje apha kum ukuthi ndingajongi ukuthi siye epasikeni, kodwa ze ndikhumbule amanxiwa ezandleni, ze ndikhumbule umnqamlezo, because uthi ezwi lakhe ukuzimama. Uba niyathanda makawuthi abantu wakho umnqamlezo andilandele. So ekulandeleni andilandeli kuba mhlawumbi kusithiwa ndiyakwazi ndihambe ndiyecaweni, kodwa ndilandeliswa kukuthi ndiyasindeka kunohlobo lweminqamlezo esiyithwele. Epha le minqamlezo ukungena endlini kaThixo sifumana ukukhululeka, ngoba uthe imiphefumlo yethu kuya kuyifumanela ukukhululeka. So kuyintsikelelo ukubanjwa ngesandla esisendlini kaThixo, ngoba ndifumana ukukhula, ndifumana amandla amatsha okuqala. And iPasika andifuni ukuthi zidlule indishiye ndinjalo, kodwa kufuneka kube khona into endawuyibona ngapha kwePasika eyawuphinde ndiphinde ndiye kwenye iPasika elandelayo. Mna into endingayithetha ngePasika andizothetha mazonanisi ukuthi sifelwe safukele ngumfweni wethu. Ngoko ke ngokuphalala kwegazi lakhe ephangweni sithe safumana ukusindiswa. Thank you.